Jehovha yingisa xikhongelo xa mina. U riya ngeve u yingisa ku khongela ka mina. Ndzi hlamule hikwalaho ka vutshembeki bya wena ni ku lulama ka wena. U nga tengisani na nandza wa wena, hikuva a ku na munhu eka lava hanyaka la nga kumiwaka a lulamile emahlweni ka wena. Nala u xanisa moya wa mina, u khandzihile vutomi bya mina ehansi. U ndzi susumetele emunyameni ku kotisa lava feke khale. Moya wa mina wu ni gome endzeni ka mina. Kutani mbilu ya mina yi kanakana endzeni ka mina. Ndzi ehleketa minkarhi ya khale. Ndzi anakanya hinkwaswo leswi u swi endleke. Ndzi tsundzuka hinkwaswo leswi mavoko ya wena ma swi endleke. Ndzi tlakusa mavoko ya mina eka wena. Moya wanga wu ni torha hikwalaho ka wena, ku kota misava leyi omeke. Jehovha hatlisa u ndzi hlamula. Moya wa mina wa titivala. U nga tshuki u ndzi fihlela mombo wa wena, leswaku ndzi nga fani ni vanhu lava va xikelaka esirheni. Ndzi nantswise rito ra tintswalo ta wena wa ha ri mixo, hikuva ndzi tshembile wena. Ndzi kombise ndlela leyi ndzi fanelaka ku famba ha yona, hikuva ndzi tlhandlukisela moya wa mina eka wena. Jehovha, ndzi kutsule ka valala va mina. Ndzi chavela eka wena. Ndzi letele ku endla leswi rhandziwaka hi wena, hikuva u xikwembu xa mina. Moya wa wena lowunene a wu ndzi fambise endleleni ya ku lulama. Jehovha, ndzi hanyise hikwalaho ka vito ra wena, hi ku lulama ka wena. Humesa moya wa mina ekhombyeni hi tintswalo ta wena. Lovisa valala va mina. Herisa hinkwavo lava xanisaka moya wa mina, hikuva ndzi nandza wa wena.